Na magega chinyomba chia kebara ase skuru yoboroso ya Kionyo gosareka bobe ase getambe nigo bona abaibori aborokia na aborokiwa beskuru iyo egotoka ase wodi ya Masige East besokirie na korokia omogokobo guchiase okubwaterana kwaye omo MCA bwe wodi iyo Omoske Michael Mutume boigo no yokorigia ekirugo kyobochumbe ase ebunge iyo yabobasi Bethel Mose asokubagachira chinyomba isano nemo eriyo gokonya eskuru iyo. I am here on behalf of area MCA Michael Mutume etuacha papa siriko igo koena na chicho officially kuchia se skuru ya Kionyo Primary. Skuru ya Kionyo Primary ya jita service yo MCA utusabe cho yasaye bunarumuya bakaumerana na inspiring MP uguru kupeteli akuma ekero akuma foundation yomerana Mutume foundation bakaiwana atorosirie cho igwate merangu 6 otogo tebi peteli akuma mbiamono togote Musike Mutume mbiamono egera wakorire gentekia abana baitu ba ICD banyorire echo konye abako enda sabe sana kwa sababu timu ya mheshimiwa Michael Mutume nje ajite ikameke request ikatusaba some materials tukadeliver bona turoje yaelire tuacha kwa abana eje officially banyari kwa bako nyetume nje nda tebya baba sponsor trash mheshimiwa Petro Lionjiri akuma no aregeti andororokania kwa aspirant ya yebikora igaiga muna turororo niyo tuache tukowakira Mitume Mike amana akuma foundation asokubwatera na babwatera no kuya bakaba gotoroseria echo gaiga echo ya ECD aiga ase skuru ya Kionyo igonje gentoko baginkoirana mogenderera iga ase semo ya itoga iga no mogenderete ye wodi to Masige East na boigo amana bo basiengima mangana ino na ye bikor mwakorireke twatebire ngambia mono ase community ya Kionyo Comprehensive School abalimu na abaiboli bonse pia mono sana omwacho murigereria na gwakere mbia mono